Цӕрджыты цард фенцондӕр кӕнын, уыимӕ бакусын ӕдасдзинады фарстатыл. Ӕххуысы сӕрмагонд номыр 112, республикӕйы уынгты интеллектуалон цӕстдарды камерӕтӕ, адӕмӕн ӕвӕстиатӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры тыххӕй фехъусын кӕнынӕн сӕрмагонд системӕ. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ арӕзт сты паддзахадон программӕ Ӕдас республикӕйы фӕлгӕты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕдас республикӕйы программӕ нӕм ӕххӕстгонд цӕуы дӕс азы дӕргъы. Фӕстаг ӕртӕ азы йӕ куыст фӕрӕвдздӕр. Зӕгъӕм, ныр нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕвӕстиаты службӕты ӕххуыс бахъуыд, уӕд сӕ бон у иумӕйаг ӕххуысы номыр 112-мӕ бадзурын. Пандемийӕйы афон ацы номырмӕ ӕрмӕст тагъд медицинон ӕххуысы тыххӕй дзырдтой 6000 адӕймаджы бӕрц мӕймӕ. Системӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста, иу уысм дӕр нӕ фӕкъуылымпы. Уымӕй уӕлдай программӕйы фӕлгӕты 430 камерӕйы цӕст дарынц Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты уынгтӕм. Ӕвӕрд сты, барадхалджытӕй тӕссагдӕр кӕм у, уыцы рӕтты. Искӕмӕ исты адавой, искӕй фӕнӕмой, искӕй асайой. Ӕмӕ йӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй уыцы системӕ дӕр кусы, ӕмӕ фарон азимӕ абаргӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы цы фыдракӕндтӕ рцыд, уыдонӕн кӕмдӕр сӕ фӕндзӕм хай тагъд ӕргом ӕрцыди, уыцы камерӕты руаджы, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн ӕрмӕст уыцы камерӕты руаджы, фӕлӕ уыдон ӕххуысӕй дӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг, зӕгъӕм, адӕмӕн уавӕр чи фехъусын кӕндзӕн, уыцы системӕ дӕр фӕстаг цалдӕр азы снывыл кодтой. Ӕмгуыст кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ. Хъусынгӕнинаг ӕрбацӕудзӕн ӕппӕт чырӕ телефонтӕм дӕр. Уӕдӕ ӕрдзон бӕллӕхты тыххӕй афойнадыл базонынӕн дӕр уайтагъд дзыллӕтӕн фехъусын кӕнынӕн дӕр ӕппӕт фӕрӕзтӕ сты цалцӕггонд. Ацы аз фӕзындзӕн ногдзинӕдтӕ коммуналон лӕггӕдты къабазы дӕр. Бирӕуӕладзыгон фатерты сӕвӕрдзысты коммуналон лӕггӕдтӕм цӕст чи дара, ахӕм автоматикӕ. Кӕмдӕр газ фемӕхсы, кӕмдӕр дон аскъуыны, кӕмдӕр, зӕгъӕм, доны хӕтӕлтӕ атонынц, кӕмдӕр дон нӕ вӕййы, Кӕмдӕртӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фаг хъарм нӕ вӕййы, тӕвддон кӕмӕ фӕцӕуы цы хӕдзӕрттӕм, ӕмӕ сын фаг хъарм нӕ вӕййы, аккаг хӕрзхъӕддзинад нӕ вӕййынц уыцы лӕггӕдтӕ, коммуналон лӕггӕдтӕ. Мӕ мах ууыл архайӕм, цӕмӕй цыфӕнды бӕллӕх куы рцӕуа коммуналон хабӕртты фӕдыл, уӕд уыцы сенсортӕ ӕмӕ уыцы автоматикӕ сӕхӕдӕг уайтагъд уыцы хабар бахӕссын кӕной сӕрмагонд центрмӕ. Ахӕм ӕххуысы тыххӕй ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕр кусынц сӕрмагонд къордтӕ. Уымӕй уӕлдай системӕйы фӕрцы бӕрӕг уыдзӕн, цы коммуналон лӕггӕдтӕ райстой, уыдон аккаг бӕрц сты ӕви нӕ, ӕмӕ уый фӕрцы къаддӕр бафидын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.